Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Les habitants de Titao, dans la province du Loroum, région du Nord, peuvent se réjouir. La localité a été ravitaillée en vivres et produits de première nécessité hier 30 mars 2023. Ces produits ont été acheminés à Titao par voie terrestre. Une information de l'agence d'information du Burkina. Situation sécuritaire au Burkina Faso. Plusieurs terroristes ont été neutralisés, nous apprend toujours l'agence d'information du Burkina. Les forces armées sont venues à bout de plusieurs dizaines de terroristes dans les environs de Kosuka, province du Yatenga, région du Nord, et de Taparko, dans la province du Sanmatenga, région du Centre-Nord. L'armée a également récupéré des armes et de moyens de locomotion. Dans le cadre de l'appel à contribution volontaire à l'effort de guerre, les Burkinabés ont fait parler leur cœur. Pour ce mois de mars, c'est plus de 40 829 000 francs CFA qui ont été versés au compte du Trésor public selon la commission de réception et de gestion des dons. En nature, outre 500 000 francs CFA de carburant, 116 motos de type Aloba, de pièces de rechange pour motos, des moyens de communication et 2 tonnes de vivres ont été réceptionnés par la commission de réception et de gestion des dons. Depuis le début de l'opération, c'est 479 813 511 francs CFA ont été versés pour l'effort de guerre. Le parquet militaire a indiqué dans un communiqué en date d'hier 30 mars 2023 que les tirs de sommation survenus pour arrêter un individu suspect à pied le 29 mars dernier ont fait une victime collatérale. Il s'agit d'un membre de la communauté des missionnaires d'Afrique. Tout en présentant ses condoléances à la famille de la victime, le parquet militaire assure qu'une enquête est ouverte pour élucider les circonstances de l'incident. Ce flash info est terminé. Merci pour votre fidélité. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Rũndã arzom sãn-biisi marsã kiuga sẽn pista la yembre d sũurã yaa noor pʋʋsã fãa ne yibeoogo tɩ wakat la woto d sẽn dɩkd kɩba koeesã ne moore n na n pʋɩ ne pipi ad yaa Loroum province wã la d na n tall taab n kẽng région du Nord wã tɩ d na n wilg lame tɩ be a Titao nin-buiidã b bee sũ-noog pʋgẽ woto bala paama rɩɩbo bãng tĩiri tɩ koɛɛgã yii zaamẽ marsã kiuga ra sẽn pista wotone n wilg vẽeneg fasi tɩ mobila toomame n dɩk sora wotone pa tũ ne silse la b kell n tɩ kẽ Titao tẽngã pʋg woto ne rɩɩt le n leb n paas teed buud toor-toore nin-buiidã sẽn talla tʋlsem ad yaa a yibe n yiis kibara tɩ d dɩka n pʋɩt ne yãmba sẽn kẽ ne yõ-koglgã wɛɛngẽ zab n tõog n fãng tẽngã bãng tĩ tɩ tẽn-gãan dãmbã ket n debda taoor ne tʋʋmã bala d sã n na n tik ne a yibe sẽn kõ vẽenem wilgame tɩ Burkina Faso tẽn-gãan bãn dãmba ad paama terrorist rãmbã sõor kõn bãng sõde tɩ b yaa ka tɛka n varg n kʋ wotone b wilgame tɩ sã n dɩk région du Nord wotone yaa tẽng province wã tɩ Kitaki Kosuka be paam b la wʋsgo n kʋ sã n lebg n lebe sãnemã tẽng province wã région du Centre Nord wã tɩ Kitaki Taparko be me ad paam b la wʋsg n kʋ la wilgame tɩ b sẽn kʋba poore yaa d paama b teedo n wʋk wotone b yeelame tɩ zab teedo bugraado la zẽng sẽn pa rẽnda b sõda montɛ yaa bãmba fãa yaa terrorist rãmba teedo b sẽn paam wʋgse zab n fãa tẽngã la d sẽn ket n gomda bãng tĩ tɩ sẽn kẽed bool ninga tẽngã taoor sab sẽn boole tɩ ned fãa kõ ne yam leoogo n sõng tɩ b zab n fãa tẽngã ad Burkina Faso koamba tʋmame n ket n tʋmd n bala tɩ b sã n dɩk kiyãngã tãn woto sẽn yaa marsã kiuugã Trésor public rãmba rat n wilg tɩ tẽn-tõra gill koglg wã ligdã sẽn ningd beene wã bãng tĩ tɩ sẽn get b tʋʋmda yel woto la ligdã kamsg yel kõ vẽenem b yeelame tɩ marsã kiuugã a yen ye woto wã yaa ligd sẽn yik sẽn yɩt CFA ligdi million 40 la nin-buiidã wa n ki Trésor public a pʋg be tɩ b reege n sõng zabrã b yeelame fo sã n ges tɩɩda taab wotone b tõe n sõda wala essence yẽ saba yaa bũmb sẽn yik sẽn ta tus koabga montɛ wã sẽn boond montɛ nins tɩ aloba wã rãmba yaa bãmb koabg la 17. B yeelame tɩ teed woto wʋne tɩ montɛr sã wã sã n bos rɩk n teke b boond tɩ pièce de rechange rãmba bãmb me sõora kell n yaa wʋsg woto telefɔn dãmb be be rɩt la yẽ kooda yẽ sabã a yaa bũmb sẽn kell n ta tõnd a yiib wotone dɩl Trésor public rãmba neb nins sẽn get b ligdã na kamsã yellã b wilgame tɩ yella sẽn sɩng tɛk wotone bool la sẽn tool n boola tɛk n tãk wotone neb wa neb sẽn wa n kiilg Trésor public woto bãmb sẽn geele a yaa bũmb sẽn yik sẽn yɩɩd CFA ligdi million 94 la 60 la a wae tɩ d dɩke n pʋɩt ne yãmba. D na n basa ne sũ-sãoongã koɛɛ ninga parquet militaire sẽn kell n yɩ zaamẽ marsã kiuga rasem pistã wã tɩ b wilgame tɩ rabɩt n daara woto wẽed ninga bãmb sẽn kell n wẽ ned ninga sẽn da kell n kẽnda na wotone n dat n kell n kẽ ne pãngã zĩis n pa sõm n kẽ tɩ b wẽ bugraoogã n na n bugsa wã bãng tɩ n rɩ tɩ vẽenã yõsame la sẽn yõsgã to taa ned a yembr wotone la kell n tũ a soaba yõore. Ned ning sẽn ta wa me yaa Afrik tigngã ned a yembre b sẽn tʋm tʋʋm weoogo Burkina Faso kaane b sẽn boond tɩ Missionnaire d'Afrique rãmba ne yɛnga. Del yaa woto tɩ parquet militaire kell n tũnug wotone n wilgd n bala tɩ bãmb kotame tɩ ned ning sẽn maana kaalmã gãn laafɩ la pʋʋsd buudã rãmba toogo la b wilg bala tɩ vɩsg kell n paka wotone sẽn na n paam yella vẽenem tɩ yɩɩd woto. Kiba kãensã n da be d nusd pʋʋsi la barka. Wẽnna sõsgd fãa laafɩ la kell n paɩ Savane Télévision a gesg zugu.